Ungil kebesengei, e ng kuk temel a Meang el Chais er a TMC. Sel kot el Meang el Chais er chelecha el kebesengei a ikel kekka er tia el mlo merek el primary election. Me a domes a kekka er tia el mlo merek el primary election, e a President Tommy Remengesau Junior a ngilai a 9,904 el vote. Tony Bells a ngilai 2,207 el vote. A Surangel Junior a ngilai a 3,076 el vote. E a Sandra Pierantozzi a ngilai a 333 el vote. Me tirke el ilengerekl el mo er bab el mo er a general election er chelecha el merael mei el 11 el buil a ngar er ngii a Tommy Remengesau Junior me a Surangel Whipps Junior. Se kuk debo er a obis er a Vice President, e a Yositaka Adachi a ngilai a 3,001 el vote. Arnold Oilouch a ngilai a 9,503 a teblo el vote. Melilt Metuch a ngiluu a 2,094 el vote. Me tirke el kuk ilengerekl el mo er a general election er chelecha el 11 el buil a ngar er ngii a Yositaka Adachi me a Arnold Oilouch. Kuk ta er a Meang el Chais e ng ngar er ngii a retedei el buik er Belau, teru el buik er Belau me a ta el redil me a ta el bulis el tir a mludechem el a rulterau me a rullab a mekngit el kar er a beluu er Belau er chelecha el ongetiu el buil. Me ng ngar er ngii a ultutakl el mlo er a retedei el chad el ngar er ngii a Victor Silemai, ngar er ngii a Kazuo Valenzuela, e ngkang a ta er a ngklel a Valenzuela Ela Van. Dirrek el ngar er ngii a Mars Livon Ngirmeriil. Dirrek el ngar er ngii a Detective Lieutenant Clark Williander. Clark Williander a bulis el ngii a ulsiik a rolel e melemall a evidence er a mekngit el kar. Ngkang a mlo tutakl me a lmuut el tedei er a rechad me chelecha el ongetiu el buil el teua el buik er Belau a bla el charge er tir a obis er a task force me a special me a Attorney General me kede di mengiil er tir el mo er a medal a kerrekeriil. Kuk ta er a Meang el Chais e a TMC a miltik er ngii el uasei a rechad el bulis, a rechad el oureor er a blil a bulis a telkib el ngar er bab a ngerechelir me a deruchellir er a beluu er Belau el te omekerreu a llach. Sel police regulation a kmo el uasei ng diak a bulis el sebechel el mo candidate el mo er a obis er a buai. Diak el sebechel el run el mo er a state government, diak el sebechel el run el mo er a national government, diak el sebechel el run el mo er a ngii di el political office. Dirrek el diak el sebechel a bulis el kora oba deruchellel el mo ngosueseu a politics er a beluu. E dirrek el diak el sebechel a bulis el kora mo chedal a ngii di el political party. Sei a kuk regulation er a rebulis, e a TMC a ngiluu a dengua el mei er a rekemam er chelecha el rechad er a ki bo moltobed er a simbung el uase kom kmal mesulang el mo sebechemiu el chuitii a regulation e te betok a rebulis me a rechad el ngar er bab el chad er a blil a bulis el tir a remurt el mo er a obis er a buai. Doltirakl er a llechul a beluu er a Belau, e ng kuk diak el sebechem el run el mo er a klou el amt el diak mresign el oureor. Me ng aikei kid a kora mle uldasu el okirullel tia el regulation. Me aki di ouchais el mo er kemiu e kemiu a decide el uase ngera a kuk mo ngerechelir a rebulis el kirel a merael mei el sengkio. Kuk ta er a Meang el Chais a sel Palau National Scholarship Board a milsterir a telolem el buik er Belau, telolem el ngalek er Belau a full scholarship er chelecha el rak me a next year. Me tirka a ngar er ngii a Ingeaol Polycarp, major er ngii a agriculture, e ngkang a senior er sel Eastern Oregon University. Dirrek el ngar er ngii a Nelson Masang Junior, e ngkang a major er a pre-medicine, e dirrek el ngar er a University of Hawaii, Manoa. Ngar er ngii a Miss Sydney Roberts, dirrek el major er ngii a pre-medicine. E ngka a dirrek el senior er a University of Hawaii, Manoa. Dirrek el ngar er ngii a Miss Keisha Willis, ngka a dirrek el major er ngii a pre-medicine, e ngka a junior er a University of Hawaii, Manoa. Dirrek el ngar er ngii a Mister Byron Meltel Silil, e ngka a dirrek el major er ngii a pre-medicine, e junior er a Seattle University, er a Seattle, Washington. El mo mengulebongel a ngar er ngii a Miss Chanel Sumang, a major er ngii a math, e ngka a senior er a Pittsburgh State University. TMC a kmal congratulate er tirka el ngalek el bla kandei a skuul el mo sebechir el earn er a scholarship, full scholarship er a beluu er a Belau. Dirrek el ta er a meang el chais, e a uriul er a kemanget el cheldecheduch me a meeting me a conference meeting er a delongelel a House me a Senate, e sel mle uldesuel a sel kot el conference committee el olsiseb er a state block grant me a Social Security el mo er a senior citizens el 50 el kluk. E dirrek el ngar er ngii a land court me a unclaimed land me a visa a mlad. Ngeltengat tia el mlo merek el Sunday, e ng mlo sebechel Olbiil er a Kelulau er a House me a Senate el mo dmak, e di kilengei er a state block grant me ng mo sebechel a state el melemolem, e dirrek el kilengei er a sel 50 el kluk el mo er a senior citizens me a rokui el senior citizens a diak bo lemeloched a sel udoud el mo er tir el 50 el kluk er a ta el buil additional. Ng di ng bai mlad a land court, el mlad a sel uldasu el uase kede lmuut el mo open a claim, e mlad a visa. Me ng a land court a me lmuut er chelecha el sils e ng dirkak bo loureor, ng di ikel bebil er a tekoi a mo oureor. Kuk ta er a meang el chais e sel ultuteklel a Sadang Silemai me a lmuut el bebil er tir el uasei aki olengit er a kerrekeriil me bo lterebengii tia el sengkio, le ngar er ngii a ikel lomes e ng kora chelitechetul a llach er a tekoi er a registration me a tekoi er a sengkio. E a kerrekeriil a mlo tebedii a uldesuel el uasei ng diak a sengkio, me a ocherengel a sengkio a di melemolem, le ng diak a kmal mesisiich el sioko er a rechad el oltutakl el uasei bo lemeterob aikang. Dirrek el doltirakl a tekingir a rechad er a Election Commission, e te kongei el uasei aike el rokui el bla leregister a mla mengai e mochur. Me ng diak a rolel e de stop er tia el sengkio, me sel kerrekeriil a melemolem, me ng di sel ocherengel, sel terebengel ocherengel a sengkio a dimlak bo lstop. Kuk ta er a meang el chais e sel locherengel a sengkio er a beluu er a Belau er a eak a Election Commission a kmal mlo er ngii a klou el cherredechel er a rechad el omtechei er a rechad el remurt el mlo er a obis er a Election Commission el mo try el mo sioning er a teletelel a ureor er a Election Commission. E a lebo e ng mla mechesimer a chesimer, e a rechad er a election a ngar er a chelsel el omechur, e a rechad el omtechei er a rechad el rirurt a diak el sebechir el mo kongei, me ng mlo klou a mondelengir er a delongelel a rechad el remurt me a rechad er a Election Commission. Me kom check a Facebook er kemiu le te mle post a ikel siasing el ngilai el ngar er a Facebook. Aki dirrek el miltik er a babilngel a Senator Tmetuchl el ngii a rirurt el mo Vice President, mo er a Vice President Office, el melluches el mo er a Election Commission er se er a October 3. Me ng uaisei ak melluches el mer kemiu, e te betok el chedak a mla, a rechad el mla sioning aika el sengkio, e medengei el uasei ng betok a rraurreng er a headquarter er kemam el kirel a tekoi er a sengkio. Me a kot e ng sel llechul a sengkio. Ng mekerang e diak el sebechir a rechad er a Belau me a rechad el omtechei er a rechad el rirurt el sioning aika el sengkio. Le ngar er a mong e sel ballot a mo tebedii, e a chad el omtechei er a Election Commission a nguu el ochotii er a rokui el chad el tir a ngar sel sioning er tia el sengkio. El chelecha el taem e ng diak louaisei. Ongeru el blal rrau a rengul er ngii a Senator Tmetuchl a sel debo er a bai er a Maiong. E a debong a rechad er a election a mla eklterir a rokui el chad me te cheroid e di tir el tang e di tir el open a box e di tir el omechur e di tir el olecholt a kekkar a sengkio el diak el sioning er ngii a ngii di el chad. Ng dirrek el rullii el mo rrau a rengul el uasei aika kelel ngar er ngii a telemellel. A ta er a blal mention er ngii a Senator Tmetuchl a se ng ngar er ngii a ta er a rechedal mlo sengkio. E kemiu a medengei el uasei a sengkio er a bebil er a baks er a Babeldaob a blo dousbech a envelope. Ng diak de sengkio el oltirakl er sel teletael er a ngar er a mong. Ng ngar er ngii a rechad el osaod er tir tia el babier el uasei, se er a bo lsengkio el nguu a envelope el msang el open er ngii, e tia el sengkio, tia el ballot a bla lemark er ngii. Mla already te ngar er ngii a remla sengkio er uchei e ng ulotung er a chelsel e ng ulodersii er ngka el chad el mlo sengkio. Me ngka el buik, ngka el chad el mlo sengkio a lenguu el mei, e tia already te mla, tia el ballot el mlo er ngka el chad a mla lsengkio er a Tommy me a Arnold el mo president me a bo vice president. Me ngka el voter a uldersii tia el mo er a election commission, ngka el chad el ulemtechei er tir el uasei, tia kom kora mla sengkio ng ulodersii er ngak. Ng dimlak a kora ker a rechad er a election commission a kuk te ngiluu el kmedir e sosuii a blank el ng ulodersii er tir. Senator Tmetuchl a dirrek el uasei ng dullak me ng kmal mo betok a kerik el uasei kele ngar er ngii a uchul aika el telemall. Dirrek el mesaod er ngii el uasei ng ngar er ngii a chimo er a baks el lenguu el mong, e a bo lemerek a sengkio el lechesechesii el kid er ngii e ng mo ngkong a kebtil a baks. Me te lmuut el chemudel aikang e ng mei lotuu er a chelsel. Dirrek el ngar er ngii a uldasu el uasei sel letobed er aike el polling places el olab a baks el mei er a election commission e ng diak a rebulis el mengkar er ngii. Ng di a chad er a election commission me a lechub e ng driver a uleltak aika el baks er a resengkio er a beluu el tir a melilt er a remo omtechei er tir er chelecha el merael mei el eua el rak a diak lungil a kerrekerngel. Me a Senator Tmetuchl a olengit el uasei ng ultuil er aika kid e ng ua le kora mo meterkokl el uasei ng diak lemelemalt, diak el tabesul, e sebechel ngar er ngii a telemall el duubech er a chelsel aika el sengkio. Me a kulengit er a rechad er a election commission me lluut el omuchel er aika el sengkio el obengterir a rechad el tir a mle remurt el mo er tia el sengkio. Se kuk babilngel a Senator Tmetuchl el me lmuut er chelechang e ng dirkak a henzi er a election commission. Kuk sel debo er a state election, e sel beluu er a Ngardmau a mlo merek a primary election er ngii. Tirke el milengilt el mo terung el mo er tia el merael mei el general election er a state er a Ngardmau a ngar er ngii a Masahiro Renguul me a Blesoch Aderkeroi. Tirkei a milengilt a ngilasech el terung me a beluu er a Ngardmau a di mengiil er a sengkio er ngii, e tirkei a beches el kohosia er tir. Dirrek el ta er a meang el chais a tirke el youth er a Sonsorol a rirellii a program er tir er chelecha el summer el di melai a cheldecheduch er a beluu er a Sonsorol e omeob er a buk er a rengalek el ua le kora mo menguiu er ngii el olsisechakl er a siukang me a teletelel a klengar er a rechad er a Sonsorol. Me a TMC dirrek el kmal kora mlo mechas a rengul er a kmal ngar er a bab el uldasu. Mo sebechir a rengalek el di mekekerei e menguiu a children's book e suubii a siukang me a teletelel a klengar er aika el beluu el ngii a meketeketang el beluu el me lmuut er chelechang. Kuk ta er a meang el chais el chisel a beluu er a Guam, e tirke el chad el oungerachel er a kodellel a brown tree snake, aike el bersoech el kmal betok er a beluu er a Guam, a mla remuul a beab el poison. Me sel lekelii a ngka el bersoech e ng mad. E mla omesubel a belkul a uasei ng kmal ungil el mo er a ngesengesel aika el bersoech el kmal betok ngar er a beluu er a Guam. E a TMC a uchul me ng oltobed er tia el simbung a dirrek el sebechel aika el bersoech el ngmasech er a skoki me a diall el me metengel er a beluu er a Belau. Me sel teletael el loruul er ngii er a beluu er a Guam er chelecha el sils a mo olengasech aika el beab er a helicopter el olab el omriid er a beluu er a Guam. Me mo sebechel a bersoech el kmai aika el beab e mo start el mekai mekmad me ng merael el mo diak a bersoech er a beluu er a Guam. Dirrek el kuk ta er a meang el chais, sel mlo merek el Sunday e ng mla er ngii a seseb er a beluu er a Guam, blai el ngar er a Yigo er a Guam a milseseb. Klou kerior a dilubech, le ngar er ngii a teim el ngalek er tia el blai el mlad. Ngar er ngii a eru el kil, me a eua el kil, me a euid el kil, me a teruich me a eua el kil, me a teruich me a elolem el kil. Doltirakl er a tekingel a toktang, ng uasei tirkang a mlo chesurs er a chat me a mlad er a mo mekngit el outelir er a chelsel tia el blai. Tia el blai a milseseb el doltirakl er a simbung e ng kandalang a silsebii. E a rechedam me a rechedir tia el blai a mle dibus, ng di tirka el ngalek el mla er ngii, e ng ngar er ngii a teru el chiliis el ngelekir el te tilobed er a rikl. Ke oltobed er tia el chais me a lsekum ng ngar er ngii a ngii di el chad el semeriar el mo olengeseu, e ng sebechemiu el call er a TMC, e aki smiik a rolel e ng ngar er ngii a ngeso el mo er tia el delengchokl er a beluu er a Guam. Kuk ta er a meang el chais, e sel polling place er a Ked er a Irrai. polling place er a ked er a Irrai a di one a register voter er ngii, e di one a mlo sengkio. Me ng di chimo el polling place er a beluu er a Belau el 100% el chad a mlo sengkio er ngii. Sel lmuut el ta er a meang el chais el kuk di chisel a beluad, se er a temel a Rechidois. E aki chiliuii el ua se te chad er a Dois a sileseb a ikel rokui el ua el blil a klechelid er a beluu er a Belau. E milkodir sei kid el klaumerang er a rechad er a Belau er se er a temel a Rechidois. Me ng mla da ua modekngei me a ikel betok el tir a kuk mle klechelid er a beluu er a Belau el dulousbech el kuk di kid el omeob er a klaumerang er kid a le tilemall a Rechidois el rokui. Sel mo me ng ulebongel e diak el list el meang el chais, ng ngar er ngii sel omesubel a household income. A ikel kerrekerngel a beluu er a Belau. Dersta me a dersta el delengchokl. Aki mlo suubii el ua se ng bekord 6 el basent er a rechad er a Belau a mesuk er a ngar er a 13 el kluk er a ta el rak. Me aki ngiluu el mei e ki di e te kuk mo ua se ng tela a omesuk er ngii. Me a ta el obliil a mesuk er a 300 me a 44 a kluk, me a 61 el sens er a 2 el sandei. E minus a Social Security, me a income tax, me a pension plan er kau, me a ikel rokui, e sel ududem el mo bai el mo er a blim a lsekum ng diak a belsem a ngar er a 323 el kluk, me a 93 el sens. Aki kora mlo mesuub er ngii a TMC, e mlo metik er ngii el ua se di olengil a dengki me a ralm me a ikel kekerei el meklou a belkul er a delengcheklel er a bek el obliil a bekord ngar er a 150 el kluk. Me ng di mo medechel a 225 el kluk, or 275 el kluk a mo medechel el ududel a ta el obliil er a ta el rak. Soam el kora di otobed aikei, e sei a meang el chais, e a lmuut el di teletelel a ta er a meang el chais sel reapportionment committee. A uldesuel a kerrekeriil a ua se ng morrenges er a reapportionment committee er a 17 el kebesengil a 11 el buil. Kuk di orengel a TMC, e ng metik er ngii el ua se a lsekum a kerrekeriil a mo er ngii er a 17 el kebesengil a buil, e mo terkeklii me ng ngodech a ochur er ngii er chelecha el 11 senators. Either ng mo 9, ng mo 13, ng mo 15, e ng diak el sebechel el tuobed a balot el di merekmo el bo er ngii sei kid el ochur. Le doltirakl er a balot e ng oderchau el ua se ke mo sengkio er a 11, 13, 15, 9 el senators er sel sengkio el sils. A lak el tobed sei kid el hangkets er a kerrekeriil, e ng diak el sebechel a absentee, e ng diak el sebechel a balot el mo moterekokl el oltirakl er a sengkio. Me aki di ouchais, e kemiu a decide, e sei a TMC. Happy Independence Day el mo er a rechad er a Belau, e ungil kebesengei, e ngak a Joel Toribiong, me a kuk sel mei el sandei. E sei a meang el chais er a beluu er a Belau. Kom kmal mesulang.